Iya. Bujur ninta man Ibu PA, Ibu PA enda. Jadi, untuk pembukaan acarata, ras-ras kita ertoto. Tuhan Dibata, i bas berngi si sendah, ya Tuhan, dalam keadaan si kai pe pun Bapa, reh kami ngadap man bandu. Alemi ate tulus, labo sesah sembah. Dari titik i bas firmanNdu nari, sebab gelahna kai pe kari i kami, i bas pusuh perasaan kami, tetap ngaku bahwa Tuhan, si Tuhan Dibata, kai pe kari begi kami Tuhan, Kamlah si pepankenca i bas ukur perukuren kami, gelahna banci kami dalanken i bas kegeluhen kami tiap-tiap wari. Tuhan Dibata, nterem kap seharusna kami ikut i bas acara enda, tetapi Tuhan, mungkin banyak alang abat i bas senina turang kami kerinana. Tapi kai pe manapun mereka berada Tuhan, kai pe i bas paksa kai pe Kam tetap si masu-masu mereka, si mereken kesehatan ras kekuatan iman man ia saja. Jadi Tuhan, enda sikap toto kami, reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Jadi, untuk pembacaan nas Alkitabta i bas berngi si sendah, ibuat i bas Maleaki 1, ayat ipindoken kami man turang kami Bapak Adel, gelahna ibacakenndu Alkitabta enda. Bapak Adel. Maleaki, ya? Maleaki 1 ayat 6 seh 14. Imam-imam irawai Tuhan, ya? Iya. Iya. Pas ya, Kak? Imam-imam irawai Tuhan. Iya. Bujur. Jadi, Maleaki 1 ayat 6 seh 14 bagenda nina firman Tuhan, imam-imam irawai Tuhan. Nina Tuhan si Mada Kuasa man imam-imam, anak mehamat man bapana bage pe suruh-suruhen nandangi tuanna. Aku bapandu, tapi engkai maka la kam mehamat bangku? Aku tuanndu, engkai maka la ipehagandu aku? Megombang kam bangku, tapi nungkun ka kam nindu, i bas kai kam igombangi kami? Bagenda kap kam nggombangi aku, alu mpersembahken pangan si keliamen i bas batar-batarku, kenca bage nungkun kam, i bas kai kam la ipehaga kami? Kukataken man bandu, alu ncidahken maka la akapndu meherga batar-batarku. Tupung ibabandu rubia-rubia si pentang jadi persembahen, la kin akapndu salah e? Tupung ibabandu asuh-asuhen si pinakiten ntah cempang jadi persembahen, la kin akapndu lepak e? Cubaken baba asuh-asuhen si bage man gubernur, akapndu kin meriah ukurna tah pe ngena atena kam? Genduari, o imam-imam, cubaken pindo perkuah ate Dibata. Nggit kin akapndu Ia megiken pertotonndu nginget perbahanenndu e? Nina Tuhan si Mada Kuasa, lit min sekalak i bas kam nari nutupken pintun rumah pertoton e, gelah la banci kam pegara api si lang-lang i bas batar-batarku. La sitik pe meriah ukurku ngidah kam, la aku nggit ngaloken persembahen si ibabandu. I bas tampuk doni nari ku tampukna si deban, ipehaga kalak nge aku. I japa pe itutung kalak kumenen hamati aku, dingen ipersembahkenna persembahen si mehuli. Mehaga gelarku i tengah-tengah kerina bangsa-bangsa. Tapi kam megombang kal bangku tupung ikatakenndu, batar-batarku e la lit ergana dingen ipersembahkenndu i je pangan si kam pe ciga atendu. Nindu, latih kal pe ndahiken dahin enda. Jenari mekarus kam man bangku. Ipersembahkenndu bangku asuh-asuhen tinangko, ntah pe cempang, ntah penakiten. Akapndu kin nggit aku ngaloken persembahenndu e? kena sumpah kap penipu si persembahken rubia-rubia si lit cacatna man bangKu. Sedangken i bas rarasenna lit rubia-rubia si mejile si enggo ipadankenna iberekenna man bangKu. Sabap Aku kap Raja si Mbelin, janah kerina bangsa mbiar man bangKu. Seh jenda ogenta. Bujur ning kami man turang kami Bapak Adel Tarigan. Jadi untuk metode PA-ta seterusna kari ras narasumberta, Pendeta JS, iserahken kami ku pertua kami, Bapak Katrin Surbakti. Kami man kam pengurus Moria si enggo ngaturken acara enda. Jadi gundari mungkin iendesken kami man kam pendeta guna ngaturken bahan BGA-nta berngi enda, gelah kai si irencanaken banci erdalan alu mehuli. Jadi persilahken kami man kam pendeta. Ya, bujur. Enda sentabi ya. Sidah kerina? Idah, Pendeta. Idah ya. Ya, jadi si pertama lebe, bahanta e mekap bas Maleaki 1 ayat 6 seh 14, temana e mekap persembahen tanda kehamaten man Tuhan. Bagi biasana, lit telu pokok si jadi bahasanta. Si pertama e mekap apa yang kita baca, e maka kari apa yang kita pelajari dari yang kita baca, sekaligus kari kai responta ketika kita mempelajari enda. Jadi si pertama lebe, kai si baca kita i bas teks enda? Si pertama lebe e mekap i bas konteks Maleaki enda, e mekap Tuhan ngerana erkelang-kelangken nabina, Nabi Maleaki man bangsa Israel, khususna ayat 6 enda disioge mekap man imam-imam. Engkai maka imam-imam? Mari sibaca lebe ayat 6 mulihi. Nina Tuhan si Mada Kuasa man imam-imam, "Anak mehamat man bapana, bage pe suruh-suruhen nandangi tuanna. Aku bapandu, tapi engkai maka la kam mehamat man bangKu? Aku tuanndu, engkai maka la ipehagandu Aku?" Artina i jenda, begitu keras kritik Tuhan melalui Nabi Maleaki man imam-imam, erkiteken kai? Lanai lit kehamaten imam-imam enda nandangi Tuhan. E maka iandingkenna jenda sekalak anak nandangi bapa, bage pe sekalak suruh-suruh nandangi tuan. Adi anak nandangi bapa, enda luar biasa. Adi nai disinget umpamana bapanta langa man saja, langa boh sada pe kita pang man. E bentuk kehamaten. E maka si peduaken, adi bapanta ngerana, kerina nge harus megikensa. Bage pe suruh-suruhen, kai nina tuanna, la ue pang natap sepe. Tapi nguekensa ngenca. Artina i jenda siidah makana ini tidak ada lagi yang dilakukan oleh para imam nandangi Tuhan. Erkiteken kai? Ia ndilo bapa nina man Tuhan, ndilo tuan nina man Dibata, tapi lalap la ituduhkenna arah sikapna. Kai sikapna? La mpehaga ras megombang. E maka nina imam, "I bas kai kin kam igombangi kami?" nina. Tapi reh nina Tuhan, salah sadana e mekap nina, i bas ayat 7, sibaca ayat 7 ikatakenna, luar biasa jenda, "Bagenda kap kam nggombangi Aku, alu mpersembahken pangan si keliamen i bas batar-batarKu." Adi bahasa Indonesiana nina, "Kau mempersembahkan roti yang cemar." Artina, banci roti enggo mali, sisa-sisa, bahkan sudah berjamur. Ya, banci kataken ka pe, roti e lanai layak situhuna ikonsumsi, apalagi untuk dipersembahkan. Em bentuk kegombangen, em bentuk lanai mehamatna para imam-imam Tuhan. E maka si peduaken nina ndai jenda ndai, i bas ayat selanjutnya, ayat 8, "Tupung rubia, ibabandu rubia-rubia si pentang jadi persembahan, la kin akapndu salah e? Tupung ibabandu asu-asun si penakit tah cempang jadi persembahan, la kin akapndu lepak e?" Artina i jenda, rubia-rubia si siendesken pe man persembahan, melala pentang, sakit, cacat. E maka sekalak kam ngogekensa bas Ulangen 15 ayat 21, sekalak kam kari Mamre, Imamat 22 ayat 18. Coba bacaken. Enggo lit kalak ndatsa? Coba ulangi lebe, Pendeta. I bas Ulangen 15, Ulangen 15 ayat 21 dan Imamat 22 ayat 18. Coba lit kam ngogekensa. Ulangen 15 ayat 21, Pendeta. Iya, iya. Bagenda bunina, aku baca pakai bahasa Indonesia. Tetapi apabila ada cacatnya, jika timpang atau buta, bahkan cacat apa pun yang buruk, maka janganlah engkau menyembelihnya bagi Tuhan Allahmu. Ya, jelas. Imamat 22 ayat 18. Imamat 22. Tutup pintunya. Kalian harus sini nanti. Imamat 22 ayat 18. Gelah ikatakenna man Harun ras anak-anakna bage pe man kerina bangsa Israel peraturan-peraturan enda, e me, adi kalak Israel ntah kalak si deban si tading ras ia i negeri Israel persembahken persembahen tutungen, subuk persembahen guna nehken padan ntah pe persembahen arah ukur ersuruh, asuh-asuhen si persembahken e arus maka la lit sitik pe man pandangen. Oke. Jadi jelas situhuna, maka i bas Pustaka Si Badia Perjanjian Lama, makanya hewan-hewan yang dipersembahkan kepada Tuhan tidak buta, tidak sakit, tidak cacat. Tapi ini justru yang dipersembahkan oleh para imam. E maka megombang kap Dibata. Bukan karena jenis persembahan yang diberikan, tapi karena sikap mereka terhadap Tuhan. E maka jelas dikatakenna i bas ayat selanjutnya, man gubernur saja kam la bage perbahanenndu nina. Artinya kenapa? Kalau untuk seseorang yang kita hormati, kita memasak, orang itu pasti tidak tahu apakah itu sudah busuk, sudah sakit, atau sudah cacat dan segala macam. Erkiteken si enggo jadi si bereken. E pe la pang kita merekensa. Enda nggeluh-nggeluh denga, jelas teridah buta, sakit, dan cacat. Dan itu sudah dilarang. Kenapa kau masih mempersembahkan? Jadi bayangkenndu mbarenda, contoh saja reh kalimbuh buta ku rumah, babana umpamana, reh ia umpamana sada keluarga, pasti labo banci lo kita pang mereken manuk bernungen. Lo mintehna bernungen manuk e ras deban, tapi kita tidak akan pernah berani karena itu persoalan hati, begitu ya. Entah pe ikan busuk-busuk si sikapken, la mungkin. Dia tidak tahu, kita sudah sajikan dalam bentuk masak. Tapi walaupun dia tidak tahu, tapi hati kita pasti tidak, ya, ikhlas melakukan itu. Bage maka ikataken Dibata i jenda, bage bentuk megombangndu, bage bentuk la kam pehaga Tuhan. E maka nina bas ayat 12 ras ayat 13, ciga ate Tuhan persembahen e. Apalagi persembahen e lit ibereken man bana erkiteken tangkon, curian. Apakah itu mengkuduskan Tuhan ras si debanna? Jadi enda maka ikatakenna i bas ayat 6 mulai 7 ras si debanna, em si erbahansa makana Tuhan begitu kecewa terhadap para imam karena mereka sebagai pelaksana. I bangsa e engkai maka lauken? Itu karena ada sesuatu yang diberikan kelonggaran di sana. Kai dampakna? Dampakna kepeken bas ayat 9 si bacaken jena, Dibata la nggit megiken pertoton imam e. Bayangkenndu. Imam itulah yang mendoakan, imam itulah yang menghubungkan bangsa itu dengan Tuhan. Tidak didengarkan oleh Tuhan. Ayat 10 kataken Tuhan, la meriah ukur Dibata idah kita. Allah tidak pernah bersukacita. La lauken Dibata persembahen e. Bayangkenndu, ketika dia sudah proses, bage seh rumah pertoton, bas pelatarenna ndai, buatna binatang e, gelehna ipotong ras si debanna kerina, dibakar, itu tidak diterima oleh Tuhan. Bayangkenndu min, begitu mereka capeknya, tapi tidak diterima oleh Tuhan. Begitu mereka lelahnya, tapi itu tidak diterima oleh Tuhan. Bahkan ayat 14 ndai bacandu, kena sumpah kalak si mereken persembahen e. Bayangkenndu, luar biasa, dua kali rugi dan tidak mendapat berkat, bahkan mendapatkan sumpah. Jadi enda me bas ikataken bas pustaka enda apa yang kita baca adalah Allah tidak pernah mempersoalkan jenis persembahan itu, tapi yang Allah kritik adalah hati mereka dalam memberi persembahan. E maka apa yang kita pelajari bas teks enda? Yang kita pelajari adalah salah satu pelajaran yang kita terima mengenai persembahan. Bas Perjanjian Lama, kalak Israel ngasa gundari lit lima jenis persembahan yang mereka pahami dalam kehidupan beriman mereka. E mekap si pertama, e mekap persembahan korban bakaran. Nah, coba ka ndai kam bacasa Imamat 6 ayat 12 sampai 13. Coba. Imamat pasal 6 ayat 12 sampai 13. Enggo kam lit si mbacasa? Imamat 6 ayat 12 sampai 13. Imamat 6 ayat 12 sampai 13 dalam bahasa Indonesia. Api yang di atas mezbah itu harus dijaga supaya di atas mezbah, mengatur korban bakaran di atasnya, dan membakar segala lemak korban keselamatan di sana. Harus dijaga supaya api tetap menyala di atas mezbah, janganlah dibiarkan padam. Oke. Jadi korban bakaran enda, korban bakaran adalah binatang yang dipersembahkan bagi Tuhan sebagai pengganti kita, sebagai pengganti kita yang berdosa. Ingetndu Abraham sanga mempersembahkan Ishak. Nah, i bas paksa sadei gantina e mekap biri-biri, domba. Karena apa? Karena memang harus begitu. Ada yang menggantikan kita untuk mempersembahkan kepada Tuhan. Erkiteken kai? Dosa-dosa kita. E maka persembahan yang pertama yang mereka berikan adalah korban bakaran. Itu binatang yang dipersembahkan bagi Tuhan untuk menggantikan diri kita yang berdosa. Umpamana biri-biri. Biri-biri ndai me situhuna dirita yang dipersembahkan bagi Tuhan. E maka biri-biri ndai me si menjadi pengganti kita. Em korban bakaran. E maka nina ndai jenda, tidak ada cacat, tidak buta, tidak sakit. Erkiteken kai? Itulah gambaran diri kita yang kudus dan segala macam. E maka korban bakaran enda itulisken i bas undang-undang. E maka si peduaken, e maka korban sajian. Bacandu Imamat 2 ayat 1. Bacandu Imamat 2 ayat 1. 2 ayat 1. Apabila seseorang hendak mempersembahkan persembahan berupa korban sajian kepada Tuhan, hendaklah persembahannya itu tepung yang terbaik, dan ia harus menuangkan minyak serta membubuhkan kemenyan ke atasnya. Oke, jadi kalak Israel enda, kenca ia mentasi gurun, padang gurun, mereka menetap di sebuah tempat tanah Kanaan. Ternyata mereka juga bekerja sebagai petani. E maka petani ndai, lit anggur, lit gandum, ras si debanna kerina, e maka lit korban sajian. Adalah korban yang dipersembahkan oleh kaum-kaum petani bas bangsa enda. Korban sajian enda bagenda, bagi bas kita kalak Karo umpamana cimpa. Cimpa, banci cimpa unung-unung, cimpa mata. Pokokna ritual-ritual merenda, cimpa enda kam la tertadingken. Panemengket rumah pe kita lit cimpa. Itu semua korban sajian, bage ia. Korban sajian itu kenapa dipersembahkan? Karena mereka merasakan Tuhan sudah memberkati kehidupan mereka. E maka korban sajian enda, adi nendu, bas kalak enda ipersiapkan begitu matang. Tepung ndai ras si debanna kam proses kerina. Dan itu dipilih yang terbaik. Tidak ada yang tidak. Bage. E maka pusuh nge enda mulai, apa, igargari Dibata. Nah, ada korban bakaran binatang, ada korban sajian itu dari hasil-hasil pertanian. E maka korban keselamatan. Korban keselamatan enda lit kam si ngogesa Kejadian 31 ayat 54. Kejadian 31 ayat 54. 31 ayat 54. Ya, coba. Kejadian 31 ayat 54, igelehna sada rubia-rubia, ipersembahkenna jadi kurban persembahan i das deleng ndai. Jenari idilona anak buahna gelah man ras-ras. Kenca lah man i das deleng e, kalak enda erberngi. Iya. Korban keselamatan e mekap ucapan syukur. erkite-kiteken enggo selamat i bas erbage-bage ancaman. Adi si enda i jenda ndai Jakup erkiteken enggo ia berdamai dengan Esau, sudah mendapatkan ketenangan secara batin, enggo gejapkenna ia tenang si debanna. Ucapan syukur, ada sesuatu yang dia rasakan, Tuhan begitu memberkati hidupnya. Adi kita gundari banci kataken tanda reh ukur bagi ia. Enggo kita sehat, enggo pasu-pasu Dibata pendahinta ras debanta, lit tanda reh ukur. Em persembahan, korban keselamatan. E maka si peempatken e mekap korban penghapus dosa. Enda la ndohisa ras korban bakaren, tapi jenda lebih detail ia korban penghapus dosa. Adi bacandu kari bas Imamat 4 ayat 1 seh 5, je lit ikataken lemakna, isi beltekna, hati, e maka daging-dagingna sisaken man para imam. E maka lit bas Mazmur ah ikataken dekam, persembahanmu bagaikan dupa yang harum nandai. Erkiteken memang lemak-lemakna, isi beltekna itutung. Erkite-kiteken itutung merim kin ia. Banci bayangken demi lemak babi saja pe itutung dekam merim kal. Senekta berngi enda ise nge nikapken se. Gelah ola be dua mega ikapndu. Saya katakenna bau yang harum. Artina, korban penghapus dosa i jenda, enda me si idalanken kalak enda si peempatken, enda enggo lebih teknis ia, lebih teknis. Jadi, ingetndu merenda Imam Eli ras anak-anakna, engkai maka anak-anak Imam Eli erban dosa ras la terampuni Tuhan? Karena dosa-dosa umat e enggo ipersembahken korban penghapusan dosa, lemakna ras si debanna, e la ipersembahken man Tuhan, tapi justru man bana. E maka dosana kalak ndai kerina ia nanggungsa. Erkite-kiteken bagenda. E maka korban penghapusan dosa. E maka si pelimaken, e maka korban penebus salah. Em persembahan si pelimaken. E maka i bas Imamat 4 ayat 13 seh 14, lit kam si ngogekensa, silakan. Imamat 4 ayat 13. Imamat 4 ayat 13 sampai 14. Jikalau yang berbuat dosa dengan tak sengaja itu segenap umat Israel, dan jemaah tidak menyadarinya, sehingga mereka melakukan salah satu hal yang dilarang Tuhan dan mereka bersalah. Maka apabila dosa yang diperbuat mereka itu ketahuan, haruslah jemaah itu mempersembahkan seekor lembu jantan yang muda sebagai korban penghapus dosa. Lembu itu harus dibawa mereka ke depan kemah pertemuan. Ya. Jadi lit nge enda dosa si lakoken kita tanpa disengaja, entah lupa kita ndai janjita, lupa kita bernazar kepada Tuhan kita menepatisa, entah pe mungkin tertendang kita binatang si deban mate, entah pe mungkin kita menyakiti hati temanta tanpa kita tahu. Itu korban penebus salah. Jadi persembahken je sesuatu kepada Tuhan. Gelahna kai, i bas ketidaksengajaan e, la e dalan Dibata memberikan hukuman, tapi itu membuat dia lebih belajar lebih baik. Jadi intina, apa yang kita pelajari? Ternyata persembahan yang diajarkan dalam Perjanjian Lama itu yang ditekankan oleh Maleaki, e mekap si pertama lebe, adi nendu ndai, jenis korban-korban e tergantung kegeluhen masing-masing perpulungen, masing-masing bangsa. Tapi yang Tuhan mau lihat adalah apakah mereka jujur dengan kondisi hidup mereka, jujur dengan dosanya, jujur dengan berkatnya, jujur dengan bagaimana Tuhan memberkati, jujur dengan segala keterkurangan ras si debanna. Artina kejujuran em teologia persembahan iajarken bas Perjanjian Lama. Kejujuran terhadap diri sendiri, kejujuran terhadap sesama, dan kejujuran terhadap Tuhan. Em tandana mehamat. Enggo benar ya. E maka persembahan itu mengajarkan kita mengenal diri kita, mengenal sesama kita, dan mengenal Tuhan. Jadi arah persembahan enda, tandana kita enggo mehamat adalah ketika kita sudah tahu siapa kita, siapa Tuhan kita, dan apa tugas kita bagi sesama kita. Jadi korban-korban enda ndai kerina, jenis-jenis persembahan enda ndai, enda ngajari kita bas berngi enda pelajaran yang paling berharga adalah yang Tuhan lihat adalah bagaimana hati kita mempersiapkan itu dengan segala keberdosaan kita, dengan segala keberadaan kita, apakah suka dan duka. Dan kita berharap dengan persembahan ini, kita bisa mempermuliakan Tuhan dengan apa yang Tuhan berikan dalam hidup kita. E maka aku kutulis responku tekadku dua ngenca. Si pertama lebe kusikapken alu mehuli. Mehuli enda dalam artian pusuhku, bage pe ras kerina si lit bas diriku, ras seisi jabuku, kusikapken alu mehuli. Sebab si ipindoken Dibata me kap pusuh si nikapken persembahen enda, labo jenisna. E maka pusuh enda me si mbabai kita banci nghamati Tuhan. Enggo me mehamat Tuhan arah persembahenku e. Enggo nge aku mehamat man Dibata arah kai si enggo iberekenNa man bangku, si kuendesken man Tuhan e. E maka si peduaken arah persembahen si kubereken man Dibata, enda dalanku nandai Tuhan, nandai diri, nandai diriku. Tandai Tuhan e dalam bentuk kai? Pasu-pasuna ras keleng atena. Kutandai diriku dalam bentuk kai? Enggo kugejapken makana kerina si kualoken e, e me kap bekas pemere Dibata. Jadi enda me kuakap ia, persembahen e me tanda kehamaten man Tuhan, sekali nari kuulangi ndai me kap, yang Tuhan kritik dalam kitab Maleaki ini adalah bagaimana hati mereka mempersiapkan persembahan itu. Apakah memang sembrono, megombang ras si debanna? Tapi Tuhan melihat hati kita. E maka kai dampakna nina ndai? Dampakna pasti tidak baik kalau memang hati kita tidak baik. E maka arah kai si ilakoken bangsa Israel ras korban-korban persembahen enda kerina ngajarisa kepeken Tuhan begitu baik dalam hidup mereka, sehingga mereka memberi persembahan itu adalah dalam rangka pendidikan iman mereka. Mengenal siapa mereka, mengenal siapa Tuhan, dan siapa sesamanya. Ya, enda me kuakap ia pengantar bas aku nari. Bujur. Gundari ipindoken man banta kerina, apai pe kita la merdobah, guna nuriken penggejapenta, ntah pe lit kita si nungkun ateta, ibere kesempaten man banta, i jenda gelah ola kari kita kerina ngerana, ise si nungkun, ise atena si erbelas, banci angkat tanta, gelah iaturken kami, sada-sada kita ngerana. Mari, bereken kami kesempaten man banta, ise ateta erbelas mereken penggejapen, mereken kesaksian, bage pe penungkunen. Persilaken kami. Bandung nari lebe ya, Bandung. Oh, pemindon e Bandung nari ga. Langa? Langa lebe, enggo jelas ndai. Enggo jelas. Mama Christian, ndai nungkun atendu? Halo? Halo, ya, silakan Mama Christian. Ya. Aku enda memang lit sitik sangkut bas ukurku, labo sangkut artina memang enggo ndekah ia jadi pertanyaan bas man bangku bagenda me pendeta. Memang jenis-jenis korban persembahan ndai enggo ikataken pendeta ndai lit lima. Jadi memang selama enda me si 10% pendapatan kita harus Dibata. Me bage ninta si memang seharusnya kin memang kita ulihken man Dibata. Walaupun ndai mungkin dalam konteks enda si persembahan 10% enda la ndai lit i bas kitab Imamat enda ndai. Tapi si bas penungkunen kami lalap ras Bapak Christian pe bage me pendeta, 10% dari penghasilan ningen. Tapi adi bagi kami bas keluarga kami, adinya hanya gaji itu, lit ia gaji bulanan bage, yang memang penghasilan rutin si tetap bagela. Tapi lit ia di luar itu penghasilan-penghasilan si deban, maksud aku. Bage pe Bapak Christian, bage pe kami sebagai Moria i tengah jabu. Jadi si penungkunen kami, memang selama enda labo ngabo kami pang bereken si 10% nah ndai. Walaupun hanya sebagian kecil denga kami lit keberanian kami untuk memberikan itu bagela, ulihken man Dibata. Jadi mungkin secara perlahan, mungkin erlajar kami, memang persembahan enda sebenarnya labo ngkurangi. Sebab si kurasaken pe selama enda, jikalau kami memberi, pasti iulihken Dibata lebih dari itu. Walau melalui penghasilan-penghasilan si deban. Di pertanyaan kami selanjutnya, i bas penghasilan-penghasilan di luar gaji pokok ah ndai, apakah wajib kang kami keluarkan 10 persenna untuk Tuhan? Apakah itu jadi persembahan si debanna? Jadi, mungkin enda saja ngenca pertanyaan kami. Teman-teman si deban, labo min maksud kami bermaksud kai pe, tapi enda memang enggo ndekah kami ngerana sange ras Bapak Ian, adi ia pang ia, usur nge katakenna, berekenlah, berekenlah, tapi kami kadang-kadang denga kami pang bereken si ndai. Jadi untuk penghasilan-penghasilan si deban enda, uga ia bentukna adi ersembah kita man Dibata, bagenda kita bujur. Iya. Langsung aku jawab, sah? Langsung saja, Pendeta. Oh, ntah lit tanggapen bas teman-teman tadi kuga, si enggo berpengalaman bas enda. Sebelum secara teologi aku jawab, lit, bas kita la lit. Ise kita nanggapi sa. Oh. Ya, silakan Kakak Matasya. Oke. Enda sharing lah ya, belajar dari pengalaman. Adi enda kuakap enggo piga-piga kali kang kataken kami, mungkin ituriken kami bage ya. Jadi, bahwa adi kami bage ya, enda sharing saja kita, labo misalnya untuk menunjukkan kesombongan, tapi kita sharing. Adi kami, memang adi gaji, enda wajib, di mana kamu beribadah, adi sepemet kami itu berikan kepada di mana kamu beribadah. Jadi bagi kami, gaji kami ibereken kami sepersepuluh untuk gereja bage. Tapi adi bagi kataken Mamak Tian ndai lit gaji-gaji si deban, adi misalnya bagi kami lit kita juma, enda ibereken kami perpuluhenna man hamba-hamba Tuhan si je kita, je ia berada bage. Jadi maksudna labo kebetulan jumata je ia bage. Jadi, si je jumata perpuluhenna man hamba Tuhan si je ia ibereken bage. Jadi enda pengalaman kami bagelah, enda ngenca kami, bujur. Bujur, Kakak Matasya. Lit denga kita si deban nanggapi sah? Oke, lanai lit. Lenga aku lit, Pendeta. Oke, mari sibuka Maleaki 3 ayat 10. Maleaki 3 ayat 10, Kakak Mamak Tian kam baca saya. Maleaki 3 ayat 10. Enggo bacandu? La kap kubegi nde sorandu, la kubegi sorandu. Kami pe la begi kami. Ah, cobaken. Ulihi. Maleaki 3 ayat 10. Ayat 10. Babalah persembahen persepuluhenndu ku rumah pertoton asa arusna, maka melala i je pangan. Ujilah Aku alu si e, tentu iidahndu maka Kutalangi tingkap-tingkap langit, janah Kucucurken man bandu kerina erbage si mehuli alu la kurang-kurangen. Ya, si pertama lebe, babalah persembahan persepuluhenndu ku rumah pertoton. Tapi kai nina jena? Asa arusna. Asa arusna. I jenda kepeken, persembahan itu bukan persoalan matematika. Bukan persoalan matematika, bukan persoalan jumlah, tapi itu adalah persoalan hati. Asa arusna, berarti di situ diberikan bagi kita sebuah penyadaran. Bali ras persembahan-persembahan yang ndai kerina, Allah tidak menentukan jenis binatang itu. Adi kakak Mamak Tasya nina ndai, gaji pokok e memang 10% nina. Itu iman. Itu iman. Bage ia. Jadi, Bukan persoalan jumlah jenda, janah persepuluhen enda labo pajak man Dibata. Bukan pajak buat Tuhan. Tapi e maka pendidikan iman. Engkai maka je nina ndai, maka nina, "Ujilah aku alu si e. Ujilah aku alu si e." Artina, Tuhan mau mendidik iman kita, apakah kita percaya dengan penyertaan Tuhan ketika kita memberikan persembahan itu atau tidak. Adi tek kita, maka nina i jenda ndai, "Tentu idahndu maka kutalangi tingkap-tingkap langit, janah kucurcurken man bandu kerina erbage-bage si mehuli, alu la kekurangan." Apa saja sih yang baik Tuhan berikan dalam hidup kita? Oi, melala. Gundari saja kap la kita sada pe enda kena virus corona. Amin pe mbiar denga kita kerina bage maksudku. Tapi enda ngatakensa, ini adalah bentuk kebaikan Tuhan. Dan itu tidak bisa kita bayar dengan persepuluhan. Tapi itu adalah pendidikan iman. E maka kalak si mere perpuluhen, labo apakah jumlah gajina, apakah jumlah pendapatenna, masing-masing kita. Tapi si paling penting i bas sada kerina e mekap, apakah kita memang mempercayai yang kita persembahkan itu adalah bentuk pemeliharaan Tuhan dalam hidup kita atau tidak. Pengalamenku, aku mereken persembahan persepuluhen, labo 10% dari gajiku. Ya, labo dari 10% gajiku. Aku gundari sentabi, gajiku gundari 2.500.000 pemana. Labo 250.000 gajiku. Apa, 250.000 kubahan persembahanku, bage. Lang. Tapi 200.000. Engkai maka 200.000? Ada alasan-alasan yang bisa kupertanggungjawabkan secara iman di sana. Salah sadana e mekap, persepuluhen e adi bangsa Israel si enggo ndarat bas pembuangen nari bas kitab Maleaki enda, e mekap pendahinna rata-rata bas paksa sada kerina e mekap perkebun anggur, bage ya, perkebun anggur. Ada perkebunan, perkebun anggur ya, lit i bas pemerintahan, lit i bas, ja gelarna ya, perdagangan ras si debanna. Persepuluhen, engkai maka isepakati persepuluhen bas paksa sada e? Bukan jumlah matematika 10 ton datndu, 1 ton daskenndu, labo bage persepuluhen bas paksa sada e, adalah bentuk wujud daripada iman. Banci lebih, banci kang kurang. Bage ya, banci kang kurang. Tapi intina kal bas sada e kerina, apakah memang kita percaya dengan penyertaan Tuhan ketika kita memberikan persembahan itu? Bage ya. Apakah kita percaya dengan penyertaan Tuhan? Adi reh kang raguna kita merekensa, berarti persembahan itu tidak mendidik iman kita sebenarnya, tapi menambah kekhawatiran dalam hidup kita. Adi bage situhuna, labo kita tek nandangi pemeliharaan Dibata. E maka jenda ndai kata asa arusna itu berbicara soal penggejapen, soal pusuh peraten. Bage. Bagi aku, ras Nora umpamana, enggo kalkulasi kami kerina, enda sentabi ya sharing kami bas jabu kami. Contoh umpamana, asa kai persembahan kami sada keluarga sada bulan. Enggo itung-itung kami, asa kai PJJ, asa kai PA, asa kai kari kebaktian minggu, bage ya. Enggo itung-itung kami kerina. Kenca enggo itung-itung kami kerina, asa kai dage sada bulan. Bage ya. Maka kenca enggo itung kami sada bulan, asa kai persembahan kami. Nah, bulan ini segini persembahan kita ya, Mak, ningku. Enggo sepakati kami sekian untuk persepuluhan, sekian untuk persembahan khusus. Sekian juga nanti untuk, kai gelarna, apa, pelayan-pelayan bas gereja antar si debanna. Jadi itu semua adalah pendidikan iman. La terjeng pendidikan iman ngenca, pendidikan dalam menata berkat-berkat Tuhan juga. Ya, jadi mere persembahan enda, la banci lang rukur kita. Tanggung jawabku man gereja sada bulan enda, kolekte, ongkos-ongkos, minak, ras si debanna kerina, 1 juta kap, bage. Asa kai pemasukanku? Pemasukanku 5 juta. Berarti aku harus memanage yang 4 juta ini supaya bisa mengembangkan hidupku. Jadi, pendidikan ka man banta, bage. Jadi, persembahan itu tidak hanya mendidik kita secara iman, tapi mendidik kita juga menjadi orang bertanggung jawab memakai berkat-berkat Tuhan. Jadi, ini ndai bonus-bonus ras si debanna. Apakah memang kamu sudah mendapatkan ketenangan, kenyamanan, kedamaian, mendapatkan kesejahteraan? Kuakap mulihi ka ku bas apakah memang persembahan itu nanti mendidik atau tidak. Adi akapndu kin umpamana sengaja gundari persembahan enda beban, nah, aku pikir itu bukan iman yang berbicara, tetapi logika. Bage ia. Adi logikaken akapndu, banci kap lo kita mere-mere pe man Tuhan, bage ia. Kita masih banyak, kita punya masa depan, kita lit anak-anak ras si debanna kerina. Tapi mulihi ku bas si ndai, Asa arusna nina Tuhan i jena, e me kap berbicara soal apakah kita percaya atau tidak terhadap penyertaan Tuhan. Ena me ia, Kak. Ya, bujur Pendeta. Uga Mama Christian. Uga cukup jelas Mama Christian. Adi lit si deban bas kita penungkunen, ntah si lit perlu perjelas. Ya, Bapak Vito, silakan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Aku, jelas suaraku, Bang? Jelas kal. Oh iya. Sada lit telu poin si ateku kupeseh dingen ngataken bujur ka pe man pendeta man ilmu bas berngi enda mengenai persepuluhen. Poin pertama, ula pernah perhitungen man Dibata, sebab aku pernah perhitungen, enggo ka perhitungen ia bangku, mesera kuakap bage. Aku pernah mbere, sebelum erjabu, mereken persepuluhen tiap bulan. Memang hitungen persepuluhen enda selama enda bas aku kepe matematika. Enda denga, berngi enda denga lit penggejapen bas aku bahwa persepuluhen enda arah ukur lit, arah ukur ikhlas, arah ukur meriah. Jadi, poin si pertama ndai, ula kita perhitungen man Dibata, sebab adi Dibata perhitungen man kita, seh kal beratna, enggo kunanami sekedar sharing penggejapen. Si peduaken, nungkun ateku man pendeta mengenai persembahen pengataken bujur bage pe persepuluhen. Bas GBKP Palembang, pernah ngerana mbere pendeta man bangku, ntah man bangku bas perpulungen lupa aku, tapi intina nina bagenda, "Kai si meriah akap ukurndu lakukenndu, terusken." Jadi, meriah akapndu mere man Dibata, gejap-gejapken nina sange man bangku kuakap, meriah pendeta ningku, "Eh, gua maka pengadindu?" nina bage. Jadi, mbarenda kubere lit, apa, persembahan pengataken bujur adi la kusalah, kubere ku gereja, meriah ukurku memang bage. Tapi ketika bas, labo senge kuarapken bage lit bas momo, ketika bas momo la lit kuidah gelarku, gua maka sakit hatiku bage, berarti mi labo kap man Tuhan aku ersembah pengataken bujur e, ateku rempet bas pusuhku maka kupengadi. La senge ndekah aku mbereken pengataken bujur e piga-piga kali, cuman ban la lit kuidah bas momo bage, arusna me lit ras la lit bas momo la sangkut bas pusuhku, adi ateku kin mere man Dibata, bage maksudku pendeta. Jadi, mulai senge detik sada e memang kupengadi persembahenku, ban langa kuakap pas aku nembah adi gelah idah kalak nge bage maksudku pendeta. Jadi, bas sada e senge memang tuhu ngadi aku bage kugejapken pe, labo lit ambahna sen, labo ka lit kurangna bage-bage kang bage maksudku. Sange pe kubere ah ndai, bias kang bage, la pe kubere, keri kang bage. Jadi, uga gelarna, uga nge ndai erbansa maksudku, dilema kal aku pendeta bage, dilema kal pas mbere, mbiar aku, kubere enda pe men katakenndu ndai me, gejapkenlah memang pemere Dibata bas kegeluhenndu bage labo, ya arusna adi sigejapken man Dibata, lanai sikali-kaliken adi enggo sibere bage maksudku, lanai memang labo siarapken kai pe adi enggo kubere, enggo kuberelah bage. Jadi, ya harusna la pe lit gelar ntah kai segala macam, itu sangat menghantuiku sampai sekarang gitu, Pendeta. Jadi terkesan, bagi katakenndu ndai, adi pake logika, la take mbere-mbere man Dibata bage. Aku memang enda tekad saja berngi enda enggo ban sada ngenca, adi pengataken bujur mungkin pendeta kari si neruskenca, adi man persepuluhen kuakap cukup pengertin kal bas aku bahwa la hanya mengenai 10% bage, la mengenai kali-kali, tapi mengenai bas ukur nari, bas sada e memang ya, bujur kal man pendeta si maba firman berngi enda, tuhu enda pertanyaan si enggo ndekah kal bas aku bage. Jadi terjawab kal bas ertoto kita gelah kudupena banci si isi persepuluhen enda, aku lebe secara pribadi, mungkin ras keluarga, banci enggo isi kami ku depanna, adi memang enggo bas ukur nari labo arah kali-kali bas logika. Bujur. Bujur, man kam Bapa Vito. Lit sada pencerahan dat berngi enda, puji Tuhan man banta kerina. Lit tanggapen bas kam nari, Pendeta? Iya, sitik saja kuakap tanggapi bas Bapak Vito. Adi soal lit gelar bas momo ras si debanna itu memang sebuah tanggung jawab gereja. Artina adi lit jemaat si mbereken persembahen ia, soal alamatna apakah ku perpuluhan, apakah ku tanda reh ukur dengan pos-pos yang dia doakan, tanggung jawab gereja adalah transparansi. Bage ia. Labo ngatakensa makana apakah kita sudah persembahkan, ya sudah selesai. Bas kita memang sudah selesai, tapi bas gereja harus memang bertanggung jawab juga, bage ia. Jadi, mulihi ku bas persembahen ndai, e maka persembahen enda berbicara tentang kita dan Tuhan. Jadi bukan berbicara tentang siapa yang melihat, siapa yang menghitung berkat dalam diri kita lah. Kita ras Dibata, bage ia. Jadi urusan persembahan enda maka urusan diriku ras Tuhan. Maka kembali lagi, e kap ning kami pendidikan iman. Pendidikan iman, bage ia. Jadi ula pagi harapkan kita mendapatkan sebuah pujian, kita mendapatkan sebuah, kai gelarna, wah, bas kalak si deban nari lang. Adi bage kira pengharapanta memberikan persembahan, kita akan kecewa. Kita akan kecewa. Kenapa? Pasti ada orang yang berpikir positif, ada orang berpikir negatif. Lit kalak ngataken, "Wajar nge kam berikan persembahan, nak. Kam bayakna." Padahal kita mengejapken dirita bukan karena kaya bage, tapi enggo kita tersinggung umpamana. Atau orang mengatakan, "Ih, sitiksa umpamana naka bage." Atau ada orang mengatakan, "Wajar nge ras ibana." Jadi adi e keri siban dasarna, kita akan mengalami banyak kekecewaan. Maka kuakap mulihi urusan persembahan enda maka urusan aku ras Tuhan. Iya. Bali ras temata bas berngi ndai, engkai maka ikritik Nabi Maleaki para imam, karena para imam di situ, persoalan yang utama di sana adalah hati umat itu kepada Tuhan, bukan jenis-jenis persembahannya. Ya, maka mulihi ndai, ya, adi enggo kin bage tekadndu, ya, doakan, berikan bagi nina Tuhan ndai, nina bas Maleaki 3 ndai, nina bagenda, "Kucucurken man bandu kerina erbage-bage si mehuli alu la kekurang-kurangen." Artina memang, ya, mari kita labo si man ujin Kristus Dibata, tapi memang jenda uji aku nina, artina memang Allah mau mengatakan, mana nih lebih kuat, engkau mengatur hidupmu atau aku yang mengatur hidupmu? Bage ia. Maka persembahan enda, kita salah sada pendidikan iman si datken kita. Ya, enda me kuakap ya. Bujur. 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 Maka enggo jelas man bandu, Bapak Vito. Apai nari kita si lit nungkun? Lit denga si berbagi pengalaman ras si debanna? Siapa? Lanai lit? Lanai lit. Siapa? Ya. Jadi, enda kang lit situhuna berita enda mempertegas bo ku depan man banta. Jadi memang filosofi ras teologia terkait persembahan enda pe, ya, mungkin melala denga bas kita si bagi nina Bapak Vito ndai. Jadi kami pe menggejapken mon-mon, lit kang bas kita piga-piga menganggap lit ngatakensa bahwa ia persembahan persepuluhan. Lit ka ia mengatakensa perpuluhan, artina terkait 10% ras si debanna. Ence lit ka jematta, labo ia nggit ngataken enda persepuluhan ntah perpuluhan, tapi katakenna bahwa enda persembahan bulanen bas aku nari. Aminna totalna pe tetap bo kali persepuluhan, tapi bagi nindu ndai bahwa kai pe e keriahen ukur bo kerina, si banci mereken man banta guna Dibata. Cuma mungkin ku depan PR besar man banta gelah, ya, pemahaman terkait persembahan enda pe banci terus sibereken manfaat, labo perban kami bas bendahara keuangan situhuna, tapi paling tidak enda menjadi PR besar melala denga situhuna pemahamenta terkait uga kin situhuna si mbere e menjadi PR man banta. Mungkin sada tambahan bas kami terkait pengalaman si piga-piga bulan enda tetap bo lit menungkun terkait ku jenda. Bujur. Iya, jadi sebagai tambahan, Pal, ya. Kai pe nina banna gelarna, labo kok masalah. Tapi kata kunci bas ayat 10 enda nina, babalah persembahan. Artina enggo ngisi baba ntah lang, persoalanna. Jadi, kita banyak bisa berdebat tentang bagaimana konsep, tapi apakah kita membawanya atau tidak? Bage ia. Si perdebatken umpamana Danau Toba, tapi la kita pernah ku je pe. La pala lebe ku je, si gerakken pe naheta la pernah ku je. Bage. Jadi, mulihi lagi ku bas konsep enda, maka babalah. Cobalah, ujilah, e kapna Dibata. Babalah, ujilah, bage. Jadi, dua kata enda me kari kuakap menjadi kata penyemangat man banta. Jadi, soal kata-katana banci melala sebab banci perpuluhen, banci bagin perpuluhen, banci persembahan bulanan, ras si deban kerina. Tapi kembali kepada konsep, apakah kita sudah membawa atau tidak? Oke, ya. Bujur. Jadi, lit penungkunen. Kami pas, Bang. Kami megi lebe. Megi lebe. Oh, ya, Bang. Serius sekali kayak dengar nih. Udah lama. Ya. Jadi tengah mas kita. Oh, kakak, Mama Roy. Katakenna kerna persepuluhan, kerna gelar persepuluhan i bas momota, mungkin tah banci usulen kami ibahan gelarna sebagian perpuluhan. Sebab adi sinen i bas perpuluhenta setiap minggu i gereja, lenga bo bagi arusna perpuluhenta sinen sada persada. Ya, mungkin contohlah bagi kami ning kami. Labo adinen arah gaji bagi kata nande Tasia ndai, labo secara matematik bagi kata pendeta ndai ibahan perpuluhan. Jadi idah kami pe i bas gereja GBKP Sideban, maka ibahan judulna sebagian dari perpuluhan. Jadi, i bas kami, usul kami enda ndai sebagian perpuluhan ibahan i bas momo, la perpuluhan. Sebab pemikiran kami, pas bagi si kataken pendeta ndai, kami pe bage nge ibahan kami, asa kai persembahan kami i bas erminggu, asa kai ka kami lit nampati keluarga, enda enggo iperhitungken kami kerina. Jadi, bagenda pengejapan perpuluhan i bas kami. Bujur. Ya. Ise kita si ateta nanggapi ras mereken tambahan, silakan. Bang, aku sih kita, Bang. Oke, yuk. Ya, berbicara man aku masalah perpuluhan ini, Bang, man kam pe pendeta sebenarnya ya. Adina menurut aku, memang ini kalau kita bicarakan di dalam gereja itu kadang sangat, sangat apa ya, sangat riskan gitu kadang ya, Bang, ya. Karena mungkin banyak orang kadang bisa merasa tersinggung atau sepertinya gereja itu mengemis untuk diberi uang gitu, untuk dikembalikan gitu. Tapi adina menurut, kalau yang kupelajari dulu, adina nina pendeta tadi memang ya, bancilah riah ukur gitu ya, memberikan persepuluhan gitu. Tapi adina kita bas gereja Sideban, kalau aku bilang mungkin gereja-gereja karismatik, itu mereka itu sangat ekstrim gitu ya, masalah persepuluhan ini gitu. Mereka memang benar-benar gitu ya, artinya, berapa penghasilan mereka itu, ya mereka kembalikan gitu, mereka kembalikan. Jadi, setelah dipotong gitu mungkin 10% gitu. Jadi ada lagi dengan yang di luar daripada 10% itu, itu tidak disamakan gitu ya, Bang. Adina kita mungkin bas kalak Karo ini memang tengok, kita Misalnya perpuluhan kita 1 juta gitu. Bikin aja lah misalnya 500 ribu, 500 ribu enda kari, lit ucapan syukur, lit nolong kade-kade, lit mereken ku ja, ku je gitu. Kita bikin sendiri pos-posnya gitu. Tapi kalau, ya menurut aku gitu ya, ada yang menurut aku, adina si baca memang di dalam Maleaki ini tadi, ya aku memang mengartikannya secara apa ya, Bang, ya, secara begitulah gitu ya. Di sini kan dikatakan kan persembahan persepuluhan gitu. Artinya semua penghasilan kita itu persepuluhannya harus kita kembalikan kepada Tuhan gitu. Maka, kalau kita lanjutkan itu di ayat 11 itu dikatakan, "Aku akan menghardik bagimu belalang pelahap, supaya jangan dihabisinya hasil tanahmu," katanya gitu. Dan mana dia? "Dan supaya jangan pohon anggur di padang tidak berbuah bagimu," firman Tuhan semesta alam, katanya. Jadi, adina kita memang enggo tuhu kal mendalankan ini gitu ya. Firman Tuhan kan katakan juga di situ bagi ayat 10 ndai, "Ujilah aku," nina. Jadi, ya secara hati sebenarnya kadang kita ini manusia ini terlalu takut gitu ya, terlalu takut. Ya memang bagi kami pe, Bang, biar-biar denga gitu ya, menghitung uang ini nantilah kari bias, kayak mana akhir bulan. Kadang belum akhir bulan pun udah nggak cukup, kadang gitu kan. Itu yang kadang sering secara pikiran yang kita buat gitu. Ya, kami menyadari kayak gitu, gitu ya. Adina kita bere kari, kayak mana kita ya, kita kali-kalikan aja. Belum tanggal 20 pun belum gajian, udah nggak ada lagi uang kita gitu. Jadi kita banyak mungkin seperti itu, Bang. Mungkin bas pikiran kita denga, belum dengan iman, kubilang gitu ya. Tapi adina bagi bangsa Israel, kuakap di sini seperti di dalam Maleaki 3 ini gitu ya. Nina Tuhan, ketika kita memberikan itu, nina kata Tuhan, walaupun kita tahu itu tidak akan cukup, Tuhan bilang, "Ujilah aku," nina. Kuakap pasti Tuhan memberkati dari hal-hal yang lain. Kadang kita tidak tahu ya, berkat itu datangnya dari mana aja gitu. Jadi mungkin ini kita di GBKP memang kita perlu belajar gitu ya. Artinya menyampaikan masalah persepuluhan ini tidak bisa dengan gamblang gitu, harus kembalikan 10% gitu. Itu mungkin orang bilang kan, "Ah, gereja lalap memberikan sen-sen," pasti gitu pikirannya gitu. Tapi dengan seperti itu, ya ini bagus sekali mungkin malam ini ya, Bang, ya, kalau kita bisa menyaringkan ini gitu ya. Artinya kita pun akhirnya belajar bahwa apa yang kita berikan, kalau itu dengan iman kita, ya percayalah gitu kan, percayalah Tuhan itu pasti akan mengembalikan. Bahkan kalau di firman katakan lain, Dia akan memberkati kita itu 30, 60, bahkan sampai 100 kali lipat dari apa yang kita berikan gitu. Ya, banyak sekali orang-orang yang sudah memberikan kesaksian gitu ya, ketika mereka mengembalikan persepuluhan gitu ya. Ya Tuhan akan semakin memberkati, melipatgandakan, ya mungkin hartanya semakin berlipat kali ganda gitu. Jadi adina kita bas gereja si deban dia, karena aku mungkin latar belakangnya bukan dari GBKP gitu ya. Itu memang sangat ekstrim dikatakan ya, harus dikembalikan ya apa yang menjadi pendapatan itu kembalikan 10% kepada Tuhan. Karena itu untuk perbendaharaan di rumah Tuhan gitu ya. Jadi rumah Tuhan itu yang akan mengelola untuk apa-apa aja gitu. Jadi ya, jenda memang ya bagi kita, bagi kata pendeta tadi, memang harus juga dalam hati kita ya, ula kari sebere kita pe jadi mbiar, kan bukan dengan iman lagi gitu. Jadi ya haruslah kita beri, kita beriman. Jangan kalau kita sudah beri, kita pun jadi takut gitu ya. Ula kari ya akhirnya itu bukan menjadi sesuatu yang mungkin yang baik juga gitu ya. Kita pe enggo jadi mbiar gitu. Ya, tapi di sini ya mulailah kita juga memang ya harus belajar ya mengimani ya sesuai dengan kebenaran firman Tuhan yang kita baca pada malam hari ini ya dari Maleaki ini, ya mungkin dari Maleaki 1 tadi itu ya dikatakan harus memberikan yang terbaik kepada Tuhan gitu. Apa yang kita punya dari harta kita, ya dari hati kita, dari ya mungkin dari diri kita sendiri gitu ya. Kadang-kadang kita harus juga mempersiapkan diri kita, hati kita datang kepada Tuhan gitu. Ya memang tadi nina pendeta, persembahan itu banyak, banyak macamnya gitu. Jadi jenda nari kuakap ku pudi, ya dengan malam hari ini kita seperti ini, ya kita belajar memberikan apapun itu harus kita berikan yang terbaik gitu. Ya, enda bas aku nari, bujur. Bujur, Mama Kaleb. Jadi kadang-kadang memang cara berpikir kita cara berpikir matematika kali ya. Jadi kita lebih banyak mengarahkan semuanya itu dari hitung-hitungan. Jadi ya, kayak kami bilang tadi, takut cukup atau tidak. Oke. Selamat bergabung man kam diaken kami. Jadi, apai kita si ateta nungkun ntah pe mereken kesaksian, persilahken kami. Adi lit ka tanggapen bas kam, Pendeta, silahken. Ngenca kutanggapi ndai kai nina kakak Mama Kaleb, enam idealna kal situhuna. Kita mau menuju kepada jemaat yang memberi persembahan dengan iman, bage ia. Ini piga-piga kesaksin perpulungenta si mereken perpuluhen. Piga-piga si enggo ngerana ras kami, gajina mbarenda 2 juta, 200 ribu denga nge perpuluhenna. Tambah gajina 3 juta 300, bage ia. Kenca enggo 5 juta, enggo galang sakatna 500, bage ia. E maka enggo ka pasu-pasu Dibata, enggo gajina bas Sepron sangene 25 juta. Ih, berarti 2 juta setengah kai per bulan e, enggo ka banci ngkrediti mobil Avanza nina bage ia. Jadi, bage me konsep berpikir ketika kita memberi persembahan itu, kita setia, tapi kita tidak setia sampai akhir, bage ia. E maka bas wari enda kuakap, kembali lagi, persembahan itu adalah persembahan yang menguji kesetiaan kita kepada pemeliharaan Tuhan. E maka kuakap bage me ia. E maka manjar-anjar kari kita, asa arusna nina jenda ndai e maka kembali kepada persoalan, di mana letak antara iman dan logika kita, bage ia. E maka kuakap bage me ia, bujur bas masukan duka. Jadi, bage pe nina nande ndai, Nora Pertua Peroi, ban persembahan, ganti ula persepuluhen nina. Nah, bagi kami ndalo dalih, persembahan bulanen pemana banci kang, atau bagian persepuluhen pe banci kang. Tapi kai pe intina, mengajak kita untuk membawa itu kepada Tuhan, bage ia. Membawa diri kita kepada Tuhan beserta dengan persembahan kita. Ya, jadi em kuakap ia, di Dibata kam tergalari bage. Bicara hitung-hitungan kari Tuhan ras kita, ngomong bahaya pe bage ia. Pagi nari kap dua sekai, me kap dua oksigen, kap si beriken man banta gratis kerina enda. Matawari, listrik pe sada bulan gereja enda 3 juta kap ndu, enda kap ndu mulai pagi-pagi nari seben lagi tanggalar-nggalar bana. Ya. Tapi ini semua bukan kita mau perhitungan dengan Tuhan. Kita memberi kepada Tuhan bukan karena Tuhan mau memberi balik kepada kita, tidak. Kita memberi kepada Tuhan karena kita merasakan sudah terlalu banyak Tuhan memberkati hidup kita. Dan dengan persembahan itulah kita mengingat Dia. Enda me kuakap ia, ya. Bujur. Bujur, Pendeta. Pencerahan man kami kerina. Apai nari kita si lit nungkun? Waktuta unlimited bas tuhuna. Cuma adi lanai lit si nungkun. Ya. Nah. Aku pe undur diri, lit ka piga-piga perpulungenta bas sektor si deban sangana neleponi berkaitan ras PA Moria ras Mamre enda, Pak. Oh, oe, Pendeta. Iya, selamat ber-PA man banta kerina, adi lit kari penungkunen terlebih lanjut, banci WA-ndu aku atau teleponndu ya. Ya, bujur melala, Pendeta. Ya, bujur ya, bujur, bujur. Ya. Bahanta me arah PA Moria me. Yep. Adi Moria ras Mamre bali nge bahanna? Berbeda bahanna, cuma nderbih sepakat kita sebab enda penjajakan awal bas kita bage pe kerina sektor, enda bahanna ibuat bas bahan Moria berngi enda. Salah ntah uga kari penggejapenku, kuakap moderamen lit tujunna enda uga maka banna bas bahan Moria. Ya, terutama aku pe pribadi, bas persembahan enda lit sangkutna bas Moria bage. Mungkin masalah hitungen ntah kai me gegehen kalak enda bage. Jadi maksudku, kuakap bahan enda memang itekanken man kita